celebrando e di 5 edicion di e evento Aruba I Do. E ta un vow renewal, e ta unda cu parehanan ta renoba nan boto. Esaki ta di 5 edicion cu nos a haci e evento aki y mi mester bisa cu e ta esun di mas grandi, unda cu nos a ricibi un total di 335 registracion. Tur aña nos ta ricibi un cantidad di registracion, tin bia bo tin hende cu toch no ta show up, pero bo tin tambe hopi walk-ins. Dus nos ta wardando pa wak kico ta bay ta e number final di persona cu a yega na Eagle Beach awe tardi pa e evento aki. Maybe not what the secret is, but then the recipes for success. 59! My goodness, that's amazing. Congratulations. Dus esaki a cuminsa eigenlijk como un PR stunt algun aña pasa. E tabata ta pa enfoca riba e parti di romance tambe di Aruba. Hopi bia nos ta enfoca riba casamento, bo tin e parti parehanan cu ta bin pa nan honeymoon, pero esaki ta un otro momento unda cu, ok, despues di casamento, despues di honeymoon, bo tin un momento mas unda ta trece hendenan hunto pa celebra amor y nan, ja, e band cu nan ta crea hunto y cu nan ta duna nan palabra cu nan lo sigui cu otro. Mi ta kere e hecho cu nos ta para riba un di e beachnan di mas bunita den Caribe y mundo. Den e caso e aña aki cu Eagle Beach a sali e beach di mas bunita di Caribe y di dos na mundo, mi ta kere esey ta un elemento extra cu bo por bisa no solamente pa renoba bo boto cu bo pareha, pero na un lugar manera esaki ta sumamente special. Dus nos ta haci tur aña, nos tin e lista di participantenan di aña prome cu ta ricibi atrobe e informacion di evento, pero e ta bay riba nos rednan social, e ta bay via nos diferente agencianan di PR, desde nos diferente mercadonan. Tur caminda cu nos por comunica cu nos huespednan, anto bo tin di nan cu ya caba esaki ta periodo cu nan ta na Aruba y bo tin esunnan cu ta scoge orinan pa bin Aruba den e periodo aki pa nan por experienciar di biaha tambe. Dus e ta un combinacion, e ta un trabou hopi grandi, manera bo ta bisa, y no ta posibel solamente cu e ekipo di ATA, pero tambe cu tur nos partnersnan, tur nos vendorsnan cu nos ta traha tur aña cu nan pa por haci e evento aki posibel. Nos tin aña pasa, papiando cu algun guest, nos aña sa cu tin dos pareha cu a bin di cuater biaha. Dus nan a bin cuater biaha pa renew nan I do's, mi ta wardando pa wak si mi ta wak nan ki banda pa e di cinco, pero bo ta haña parehanan cu a bisa nan lo tin interes di haci un biaha mas. E great di esaki ta cu bo tin un mezcla entre personanan cu a cabi casa, por ta algun luna pasa, y personanan cu ta celebrando 20, 30, 40, 50 aña casa. Dus e ta un mix, anto entre nan tin di nan cu ta prome biaha na Aruba y tin di nan cu ta repeaters di Aruba tambe. Den nomber di ATA, nos ta sumamente contento, sumamente orguyoso di por tin e evento aki un biaha mas y den un formato mas grandi ainda, cu mas hopi participante, y esaki atrobe ta posibel solamente danki na nos ekipo di ATA, danki na tur e hotelnan, tur e partnersnan, tur e diferente vendors cu a contribui pa haci esaki un exito un biaha mas.